Demo chama churiri ati yotoka se wodi ya Gesima ebunge ya Kitutuma nalitwara uchanete elio muiso mpaka mana twaje takomonyora igoro Jumapili bukoroberia amatanga nyagusira bosa nandi gandi galete bosa sirikali nkonya gaki gusiye itabagambe baitu mugambi ombaye mbuya mone semero mokora na torori beko uchunguzi kuruwase county iga ya Nyamira inche gonkoro kwa poli scholarship gocha sabana emyeyemo kuruwase skuru secondary ya Nyankanda okwana bere bagutatwara ogosemeria baba bagwesokia na kworokia omugokobo ase bakangambia muno gochiase omuchumbe Chinga kia barai bagendrete gusegeta Emanyie Chinsa ao anene meyoro gongoro wagusi aso mwana Beldon Openda nigo yale ngomu ganomu wao. Nilikuwa katika kidato cha kwanza katika shule ya St. Andrews Mogumo. Nilifanya mtihani wangu wa term 3 lakini sikupata school fees ya kwenda term 2. Scholarship nikakuja na amenipea scholarship. Ningependa kusoma nipite na ningependa kupita mtihani. Chinga kiecho abali no bolema nande batali kwenyara tibatigale timagega abo inama itubusaba n'abana bande skuru bakota matema abana babere skuru lakini nkanyoroje mintego cyo coordinator kwa ntabia ya abana baraso pingi abana bande skuru Maria epagina tuane ntabinde bike omo ismigo ko wetera asaba cyo coordinator cyo wegete naende nyasa ewa tokoreire twareta yego karaganga seitaiga mwana sali atokoreire mwana eskuri yete yanyanchogochi njabwate agegwoka yakafisa chipara cyari mirweta to kumusabira nanda agendera sa yabwate gochimutu nande toche kya amaligajo mogoko asanyara kurieira yogo chigokoro mokia Tima nimepata scholarship na nitatia bidii katika masomo. Aso kutaba moyo ananda gende goto inyora buno muraganga nabondo chenga taze tuzitawaka zilikuwa tumeona gari inaenda kutembea, tumeona tuko na vision ya mbele, tumeona watoto wetu wanaenda kutuinua, tumeona ndaiterimo na ndatoetio murero tugwakira mushimambo ya mono kibana masomo the initiative toroche yakonyera abana bange mubanyoli scholarship inse yo mubunge Anton Kibagende omwalimu monere skuru yo Kennedy Mongale nigo agokero murubuli yubo the neighboring communities like the ones that have received today from to churches south really welcome mentito neroko community we the challenge mangana matawori nara serko community ejipiki especially abana bamura baba the challenge ko tempted kipira kina mapinga teroko provision misinga takonyera kulikia abana mexinga bachire turu Ginko ripotera Ndizi TV kurwase skuru ya St. Paul's Nyankanda eyogotoka ewodi ya Monyerero miyebunge mwana omurikito diponasanyase oroboti ororo ikranu eturi Inke Cultural Heritage Organization nigo besokirie na kuyikeria ebikore bya bwankoigo ebyabere bikororokana asensemo ya gisiasa ime county ya Kisii anene chiburaburu gati yo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati amuno muchumbe wa South Mugrango Silvana Sosoro kurengana baraboni nigo batebire nigo bari tayare ase ogokora ebikaro byo kugayana enganeyo eryokwene abuna omurembe obere gokororokana egati yababere nabo igo okoyiwana ugokoreta magendo ase county ya Kisii aselibera no gusana gwa kisiasa kwa bwangoiga ababwangoiga gosange birengeri byabo nekiombe kya mwanya getinge cultural heritage ekyo gekorenta mabakoro kurwa Kisii na Nyamira iganga itene nengatwa ikaransira bagaka bamwanya getinge amangana ya tuanya umire tuanya bwatiri twaro riti na rinene no goikaransa erinde tonyagayane chingere ichi chia kumire bobe chingere chimbe ngakiyari buja chingere chingije chikume ta korori ensonga guchia soyo mino no ayino mogusiri itimo gari kodori guchibobisa ende mokorori itimo gocha nyumba inkibigo soma korwa setole ekiagera na bakaro mambi otokariko basomia ebintu bigocha
gusaria egesaku kege ikorario maremba seng'encho chisegi no goitera manyinga no mogiro koreng'ana ne chimbwa ne chinsoni manyagetinge abantu baminto ko babeire abarai mbabwenete kworokia abana bakeke goriegeke esege ko kore bintu bire bibe ekirete mu kiabo gikimuma akorire natia binyumba yaye no bi amana yakogenda namba na bari bakora ikimumiki ugutaigwana gwa kisiasa imeyakisi omolempa gusiengi mesa gusia toleteririe ari ni amaya tobeke gento muranyare gukora kirare nucio suru ya na yereta isano nemo tumanya konyora umuntu kurukwanga unyonka kindi iko twabasaba mangana nga twabatebira bagaka bamwanya amangana yo bogo koru bukabaro bombori buya nakie kyo mugusia tebete nga bukabarambo muma bwanju achire ino koripoteria Ndizi TV erietariane ndemo ase oroboti ururikranu chinga kecho nigo abamenyi kuruase ensemo ya nyabisabo yo wesokia emambiarero ero kugikeria chiburaburu anene chiabete chikwene kiwase ensemo ya nyakembene kisi simbarati achikira abetera wikirana asomuruberio obwo kubatoka chibasari go cyase abarokiwa venye unaona venye unamuona namuita chokora na sisi ni chokora wake. Maendeleo yenye anafanya anatuletea mapasali, anatuletea kila kitu, unakuja kusimama mbele vile ulipewa hiyo cheo yako, sio cheo ya kuvuruga. Uliambiwa ufanyie watu maendeleo. Heshimu gavana wetu, tuko na yeye kutoka mwanzo mpaka mwisho. Ufanye nini liwe ni walo. Tuko na yeye mpaka mwisho. amaya ayomanyika gose artificial lakes korwase kiombeke mo kimanyikante buna ocean community ime yomochobo ase emirimo yabo ya keraritko eriyo gwetanga korwase okonyora emibasukano eyo kubairira abange kubutorwa amagoro muri abange bono babutoire gwetera emibasukano yebara nabande gwetera amarwaire baitokuru India bagutangana na Dr. Taylor lerongo pimatole abantu 100 zaidi ya 100 kubekerwa etogosa banga maguraya aba baminto bakotagwa etogosaba inde chipigipigi kobwatia amachiko apara iliyogweta seme basokane yo yaberege koherentera abange emechando yo kubuturwa na kulinda chindagera bakulia abantu kubuturwa amaguru boigo ntaito gusabanga enjere yetu yo kuragira abanyaktali rasma batenga kenjere yetu yo kuragira ikera nere kogera abantu babuturwa okugo aba taba omugavana gocha kubwaterana lyogokora emechando baliaba butoire bagwetera gati yabo okonengetwa. Your Excellency, thank you so much for supporting this noble cause, and with your support and with your blessings we will continue to help all these less fortunate people. And we need one thing, please Excellency, let's all of us we try to teach them so we can get a healthy community for our future of our country. This sickness to get the healthy and county, please. Ase chinga kecho bali bakonyeka kurwa ase omuroberi yo ni obo akini bona lere gento gya tomakine ndute namuna abantu bale buya no kogoroka igati bisore gitu abekeirwe na ndute ne matene na totale abantu bamanyanga Osero Saistani amusinde katika jina la Yesu. Acha kupimwa nanyora abalemavu baminto. Ndizi TV Elietaliane Mildred Emanyie.
ake aitre magaga y'umugavana we county ya Nyamira Amos Kimomi Nyaribo akobeka essay yo wanchera umucyokero ka koba municipal abamenyi korwase umucyobweri goma babere bawe kera ege tambukireka ukwana nigeta seni Kyandizi TV nigo nakwerera egatialia baganetie babe bawe asentremo yo kugenderia umucyo yo bwerigoma boigora chikoba headquarter yo nyomba cyobo cyenu negatiali babere bagusaba bakogoroserwa asensemiyo asentremo yo kwa Senekiga abamenya abaigani bahorokire kogokiwa kwabo igoro y'umucyo yega bwerigoma gukikonya igoma anoseito igoma ryeito ryakire irami yaminyokira itaye cyabekirweta bono iriho ito n'abarayibande ku rugoro bakanse mpaka mogabano ito asenge njiyo gwanja gweti kuga tonyole amagendera kogendera bintu igona akire buya na manyire ngamagendera mange naja tonyole jio nganonya omucyega okiniriwe asama tukamagega abamenya abegani go bagendere ko bagu iyo yagache to asama tukamagega iyo korenganamo na barbo baganire eigorwe ire amagendrandi kwene kigwa eligo kinya omucyega leaders from top to the ground. Especially, we want to improve the standard of education. Our children's fathers in the state of travel, especially these bursary forms. Asa mariete ngoro kusikita nyancha mondora igo magaiga ni gonde mama county na lirieta liane nkoliera abana kero bago cha umucheso ligo na bondi kana beka ikomi mo na balena batomera goche county agare mwaka na bana baito nona bago chiesa banyoro no na mache se bako iro lirango musikenya libo gakie gento ke tutaite ligo mai gitanga toma ko manye binto binde no mwatore ndere municipality nero kere gento wetere na go padu nande no sumbogete lakini kebalero nero nonye nabo egati abo niko babulire barai konya basae ili kwegendereria asama somo nabo igo na sete talanta unenjere ya moyo gokinania asobomo abarai abon mwa twacho rend twairo municipality gaiga na ino bono rwanereka urieke gukina mambia municipality etwanyorire abana baito na itubanyore kendoro bagotamera nabarumba yuna gusumba gochali Nairobi kuligeki barua mabu nabone ground inkera abana baito bagocha bara chesera sports. This ground needs to be developed karosi buya kabisa kebe ku street lights kebe kwe chikone jonsi no moro yokuo memoleka butuko korwase county ya Nyamira Nchempolikap okara Miamono polkapo karase orobot yoruro kirano bunentre mo yogo konya abantu asoku basemya chinchira cyo kwegendereria anigo ekyombe kyomugusi tochamo korwase omuchu Nairobi litkurya rero baba gotwara maorokererio korwase ebenki ya Equity abase eri buna barakore okugachana bayigo gukinya enengo yabo eyora bakonye ase okwegendereria ase amatukarbosyo egati abari baba wikirana ase omuroberio yongamo nomo bisomonene bwobochenu ase serikali ya county ya Nairobi Godfrey Musiria nabo igo Wycliffe Mirina oyokori kirogo kyobonya kirogo ase ebunke ya Embaka South amagiri ayo nigo baba bagokorekana asomo bogani yomo ime yomo cyo Nairobi chinga kyokobolia kwarurwe ochiasa abantu wesoke nagosoa ase ebyombe au eriyo wekonya asa matukaribusiyo. We were doing capacity building for them. And some of the topics or units that we taught them included financial education. Tulikuwa tunafunza mambo ya savings, mambo ya investment, mambo ya insurance. Tumafunza mambo ya entrepreneurship education, how to do so many business. Pia tumewaambia mambo ya digital literacy, how they can
do a lot of business online, how to detect mambo ya online scamming. Ba challenge nga kimura giro chibese chiga chidabo ende chibaretere more income. Chenre ko barose chibesa chibere account ime. Chenre ko koraki koreta chibesa. Abono no mo chamuri eri bono mo boro mo somi naro rure equity aje ko basomi. Aba basomi nga kimogoro chibese chi chance ko generate some income. Mwanze ko ira chiloni na chiracho. Mwanze ko abantu chiloni. Lakini to basa ko iroma yako bwato tame kurwa se kiombe. Aigen tona enko ya to chamo to sire biombebi ekiagera abana siasa abana biashara abande berure chitamo mne kiombe to asire testo konyara na ande to gendira to asomigu to atebe una to kera okora investments bono kiombe kende gionsi ke okonya elinde tonyare ko ba Kotikana nayo nigo omuraibu mu Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga chebino monene Martha Koome ase ogokora egeikaro n'umuraibu se Dr. William Samoei Ruto egeikaro yakora gwara egeikaro ase enyumba y'ubura ya State House erego kwarira abangana ao ayorengete ogokinia obokoreri ase na yobo kurumi egeikaro nonya nabo yikiranwa na barai ao gati abo monogeri bwebunge nene Moses Wetangula. Chief Justice, the head of judiciary, has gone for a meeting with the President in the State House. This, in our view, is an irresponsible move. If there is supposed to be a dialogue, this dialogue should be held in a neutral place. State House is the head of the executive, the seat of the executive. That's where the President will decide. If there's going to be a dialogue over issues of government, the should be held in a neutral ground. But this means that the judiciary itself is being compromised by the executive. The judiciary is being held hostage by the executive. And we've seen this before. We saw it happen under the rule of Mr. Moi. And we have tried to caution the current Chief Justice not to go to bed with the executive. This is an unfortunate, and we members of the judiciary are not going to be compromised. We want the judges to remain firm and do their work in accordance. Wizara y'ekisemi mense ya Kenya nigo egendrete kwenekeria abananchi buna aborokia wa uburendi aya magega y'aborokia abanene korwa seskuru ya Isongo nabo igo mafuta akominyokiwa cyokurikya amachibwa mabe ase amatemwa KCS mucho Mombasa omo urikyo monene ase wizara y'abachenu Dr. Belio Kipsang nigabereka goteba buna egetamukire kyo nigo getarikia na kuboria aba asikiria serikali neche kuba onekeri uburendi chinga kchonsi. We are going to see how to deal with it. We have told the schools affected. Kenya nigo baruro Emanyie Chinsa Isato agendete gukorekana korwa ase chinsemo ao ase ebiti bito jengoro kwa Victor Sultano bangingo sabukwera aso gwitekirana ase Emanyie Chinsa ense yemokorende amanga gukorekana ase chipara ayo gotobetereria elionto kunyara gwika toko yekemenyerero ase take yemokomanyie aso boime jeni ngoro kwa Victor Sultano bangi
abasubati ba Kisii Queens nigo bagendete gukoria ya ase ligi ya FKF Division 1 asensemo y'abasubati nigo bakorete egostori yabo ekende asegeti ya Sameta abwase baba ikorete timu ya Vickers Queens sigo libere ase ligenda yesegero nakwenda gukori ya ase kigosori yo nigo echo nigo bagokerete amachibwa yemaya nakwenda gotabuna mbachikobe komokia elio gukori ya ase ligi y'abasubati yekerango kya gatatu ase ekyombe ya FKF. Okay, kwa majina naitwa Ruth Omai, but kwa team natumia D. Hiyo ndio at least wachezaji wanaelewa vizuri. Okay, gonna talk about game ya leo. Nimekuja nao nikiwa na pressure, though sikuwa na pressure sana. Juu nilikuwa nimewatch game ya Vickers wakicheza na Lowland. Nilikuwa nimejua weakness wako nayo. Game zao si za tikitaka, game zao ni za kupura. But I thank God sijapiga mazoezi for the past like since tuenda break. But nashukuru at least wasana wamecheza, wamedeliver. Game imekuwa sawa. Though first half kulikuwa na pressure, but si haikuwa pressure kubwa sana. But at least ninaona wasichana wangu wako fiti, siwezi kata. Hii ligi ni yangu. Sichezi mara mbili hii ligi. Mara moja nikiwa nimeenda step wengine. Okay, kwa ranking wako katika kwa sasa wako 3 points ahead of me, though I have one game at hand, of which niko sure you win too. It's a home game yenye ilikuwa postponed last week. The thing yenye itafanya like hata kama tutakuwa na same point, goal difference ndio inaweza nitoa up top of number 1, but niko sure kuna hizi timu zingine, nikifika hizi timu zingine nitamake your goal difference at least nitakuwa number 1. Asense mwe abo abasubati Vickers Queens abo baikoretwe segeti kyabo gyanka nigo bateruna tibagokerete amachibu gose bokarirwe referee anene maiga yabarokorabuna nigo abarinete amabaga bene ayo arigo chakobakonya gokoribya ase egosori yo nonya nabo nigo barireira gochia kobekomokia nakwendekeria mashabiki abonga mbachiko koribya ase chigosori chirebosio. Tumejiorganize vizuri sana kipindi cha kwanza kujia paka dakika ya 72 ndipo tuliweza lose concentration, but tulikuwa tumecontrol game vizuri sana, especially considering uko away from nyumbani. Unapata game ilikuwa na run vizuri, but referee kikweli anatunyima nafasi zetu, maana tukifika pale siku zote wanapaka wakati wote la maana kibendera foul za kawaida ametunyima, but ni tusema tu ni hali ya mchezo. Tumekubali asiyekubali kushindwa pia asimshindane, but tumekuja huko pia tumesoma kitu, na wao pia wamesoma kitu kwetu. Wao pia hawajapata rahisi, but kuja kama ijayo na ahidi mafani wetu. Mwanchumo liliana rayo munguru atwanjira ukwarigania omogoroborero ase Emanyie Chigosori kurinde ngomanye asobwango buna ase ligi ya Kenya Premier League chitimu ocha korete ase weekend ye timu ya Talanta nigo ya osalitie ne timu ya Bidco United. Bidco ikabaikora chigoli sano ase Isato timu ya Police ikabaikora timu ya Nzoia chigoli bere ase bosa timu ya FC Leopards ikabaikora timu ya City Stars chigoli bere sebosa timu ya Posta Rangers ikabaligania Muranga Seals nabo kubaikora egolia mo sebosa litko lia Jumamosi nyaranga timu ya Shabana yabaligania timu ya Ulinzi Stars asebosoli yabo yakabere inse yo mokocho mu ya Sami Pamzo molo na Shabana ikanyora okobugwa kwabo maiga ya Ulinzi kubaikora emo sebosa ntamboke Sensemende studio tumberanele Everline Osero Auta manyenga na liaya alikorwa se Emanyie Jumatatu. Mono Victor Sultani obange korwase nsemo ya kabere ye studio asamangana ya mayakigima korwase Chigosori negero watana abasbati nigo bage koria bya sana asamangana Chigosori
ekara side ya meo kolibia igombaro baikoletwe lakini abaswati ba Kisii Queens bagenda kolibia se league yo ya FKF division yentangani toko bakirambia muno asomoke bagenderete na ndetiga bagendere no mukyo ibotambe Victor korwa samangana korwa se Emanyie Jumatatu atwarorengana litkoria rero kwarorengana yabere koleta liberera ase amangana yebigambero ango iwete muno muraibense Dr. William Samuel Ruto abeteka gukwana mangana bereka gukwanika negero yubukrumya se bigambero kuri litkoria rero omunachie bino munene Justice Mother Koome mona baraibande nabanachie na bakuri mirimo bandi korwa se bigambero mbabaga bagutwara egikaro bene no muraibense Dr. William Samuel Ruto amona baraibani korwa se serikali egikare kyo yakorekana se amagacha State House iryo gukwanira mangana ao arengete obokoreria se bigambiro kurinde abaraikorwa sensemire kwamireria serikali azimio bakora wana Raila Odinga babere bawesokia na komochia enganeyega kurengana naye nkiora kwane tima ekarona lenga se school ya primary asa bali to asometa se 844 ndo atabati unga ase serikali ndobwate ebisabu bitatu ndatebe bya serikali 3 arms of government ndobwate the executive, the judiciary and the legislature na legislature parliament lakini obo sibole wakera egesabo gya serikali wetenera bene asama tukabwango yake arakanrenga nkelbiya ekero mo Chief Justice Maraga muno alinga se serikali mangana ngiga karuteiru mangana na tali wakora mirimo na serikali kolende kolengana nanje bali baroseti lichiko mbari ingene kerengana inki yakogera tobeke parliament yakole mirimo ya epkando serikali toratebere politiko abagwakirwe kura kole mirimo ya ekando ne ye koti yakole mirimo ya bobene kolengana nanje getambukiro gya Mother Koome kugenda kumirana no muraibense nabo akero kende toratebenga gego compromise emirimo yabo asengencho barabumba bwato bane bwo kole mirimo yabo igemietinga umuraibense ase okora ligoso asoko umirana kolia mba kunyara kumoira ase kigambero ose kumuboria kolengana nelichiko akolimeno kolengana nelicho kuri na ndose kuligereria sobokoreri wonde bonsi neba na ase kigambero ekyo neba gwatere mabwente wetenenera kuri ndemba mbaganitie ogosiro kurwa ase serikali bon abuno lichiko lya itoriense ya Kenya libwate ogotaigwana nangete asenge njori goteba kera nsemo ya serikali ekore gasi ya bene lakini bono judiciary nigo etegemete executive gorogo etegemete executive kayenibo eminetinga mutakole tuna tutagete ndoko hanywe go asensemende yande ntobwente kanyora nga ensemende era basakwa korweni boguchia se chinseme chichonse wese kolege no nyam parliament nonyo togoteba nga ba kolega asibaro bene toirere serikali ya Kenya kwanza bali batenenete gali ase parliament totebe chief whip igakurwa se kiamakia kelikira ase serikali majority abantu abonse yani kera nsemo igeko musase bali tokoso ase serikali parliament tobeka abantu baito ase judiciary tobeka abantu baito kuri ne tugatwira ibakwanira gari onsi na chikoreta amaunchirire mense ya Kenya anene lichikorie katiba yense ya Kenya ndichikobwati wabwikiranu asoko ene abuna obwasyoku naboigo obwene bwabere bokorokana ase chinsemo chonsi nonyana bo abantu abumira rasa matukamaiga gono kwena gwitonga okumira na kolia asengenjo nabora abe upinzani na inchembe ase serikali ekero tomiranire nabo togokwananira kero monto ekera iranire magega akore mirimo yae gono kwena gwitonga okumira na oku ngoliwe chigo compromise neli chiko mwancho mulire ribona na roto kwariganire time ye Emanyie Jumatatu Chinsa Isato asenchera ere yubikanu bali bonsto batokubwatirana nene abariki baito tokubakira ngambia muno korwa sense mo ya Emanyie Jigosori togekere ngambia muno sogo ikerenia bene na kurigeria Emanyie Jumatatu nayo mwancho mulire rya sogenderete go kutorigereria korwa bali bagutubwatia Chinsa mo chimitandao tokubakira ngambia muno inyora semero bronsi ya Ndizi TV na bagotonyora sense mo ya Facebook kwetera Ndizi TV News Digital inyora notore sense mo ya YouTube na Ndizi TV News ase website yetu ni gora ya somewetera www.ndizitv.net iliyo togendere gukumanyia aso wime sense mo ya X na bagoto tweet @Ndizi TV News uriya twabwatira na sense mo yebimanyerero ni gakoro kwa Joshua Auta Petronile
kera nero ene kinga chibicha amo namariogi awikire asenchira yabene Nenchiritaria ne Everline Osero kiroto gendrete gukuganiria oburigereri burobya ase miroberi yonsi ya Ndizi TV na bwo bwansu bwo mugusi inchini kongoro kwa Victor Sultano bangi kuganio obotko borobya kuna botambe ipo siku tuzidishiria. Ndizi TV ubwensu bwo mugusi nigo